Azul, azul d rrbeḥ fell-awen ay imsefliden-iw imeɛzuzen. Ssarameɣ aql-iken akk bxir wala xir tettilim, am akken i ken-ɛuhdeɣ iḍelli. Nniɣ-awen-d ad wen-d-xedmeɣ la vidéo, ad wen-d-sfehmeɣ kan akkagi. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, yeɛni, tagi i wigad ara ineqsen di tuzert, twalam xedmeɣ-d mačči yiwet n latay kan. Xas ad tettɛawadem kan i tinna, ilaq mi yekfa ubuqal neɣ mi tekfa tkasrunt n latay, rnut-d tayeḍ. Xaṭer ur tezmirem ara akkagi, ur tezmirem ara kan akkagi ad tneqsem deg yiwwas neɣ di ssmana. Ilaq ad twalfem ad tettɛawadem. D acu la recette-agi? Xedmeɣ-as nneɛneɛ akked llim d waman d lbanan, yeɛni xedmeɣ-as yiwet i wakken kan ad d-tefk, yeɛni, tiẓeṭ akk d gingembre. Hadaya. Ma d ayen yeɛnan i lkulli les recettes n régime, lmakla, yeɛni lmakla ara nečč akkagi, s wigad-agi i ixeddmen régime, akka xedmeɣ-d taxsayt taqurant tazeggaɣt-nni, sewweɣ-tt-id di zzit, xedmeɣ-tt-id ccɣel n ččekčuka. Atan ad d-teddu tura akkagi s lbaṭaṭa, s lebṣel, s ticcert, ccɣel n ččekčuka, d acu, s texsayt taqurant tazeggaɣt. Akka, stebɛeɣ-tt-id s weɣrum n yirden. Wigad i d-yennan anda d-tettawiḍ awren n yirden, nekkini mačči d awren n yirden, sxedmeɣ-as d lfarina n yirden. Dagi di Langliz tɛum lfarina n yirden, sduklet-tt akk ciṭuḥ n wewren akkagi, d-teffeɣ amack-itt. Akked la salade-agi daɣen, wagi d lkrumb-nni azeggaɣ. Xedmeɣ-as ticcert, u xedmeɣ-as lxel d zzit d lmelḥ. Tzemrem ad s-txedmem ifelfel aberkan, nekkini ur t-sxedmeɣ ara. Ilaq ad yeqqim di lxel, ilaq ad yeqqim 2 n sswayeɛ, 3 n sswayeɛ, yezmer ad yeqqim, yeɛni, ṭul n yiḍ. Mais ad d-teffeɣ yiwet la salade deg-s amack-itt di lkrumb-agi. Ha-t-aya. Ihi, ad wen-d-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ di lehna d lxir, timlilit yid-wen deg wussan i d-iteddun. Tanemmirt-nwen.